Ndinenenso kuti lero pa 11 July 2024 ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndizapitiriza kuwang'alulira Malawi mu nyengo yong'alula imene sindiyang'ana nkhope ya munthu wina aliyense, sindiyang'ana chipani, sindiyang'ana boma, sindiyang'ana ministry, sindiyang'ana department, ndimangong'alula ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo makamaka kuwayimirira wa Malawi osauka amene akuzunzika kwambiri mu boma ili la MCP, boma la Chakwera ndi anthu ache onse okuba amenenso kavutikidwe kake anthu osakuona kuti uyuyu ndi wa ku Central Region. Ayi, onse amenenso ali mu MCP ndi anthu amene ali pasogolo kuvutika kwambiri ndi boma ili. Zikungooneka kuti ati anthu ali mboma koma muli mavuto opsa kwambiri. Ine sindizaopa konse, ndizang'alula ndipo lero ndiye nding'alula kopsa chondigwera chindigwere, ndipo sindiona kuti ati kha uyuyu ndi wa opposition, kha ndi wa chani, kha ndi wa boma. Ine ndimangopita pamene pakufuna kunenedwapo, ndipo sindiona kuti uyu ndi mfumu, sindiona kuti ati uyu ndi ndani, kaya uyu ati ndi mbusa. Ine ndimangoswa kuswa basi, ndipo ndizapitirira zimenezi, especially now pamene Amalawi akuzunzika kwambiri. Ndikufuna ndipemphe President Chakwera, nduna zache zonse, ma-CEO onse, ma-department nonse amene mukuzitcha kuti ati ndinu atonse alliance, kuti ngati mwatopa kutumikira Amalawi kuli bwino ntchito muisiye, chifukwa ma decisions ena amene mukupanga ndi kusuta chamba sizikusiyana. Chifukwa atu ena amanena kuti chamba siyembase, analinga ataziwa kunena kuti pali pena anthu ena amapanga ma decisions after atasuta chamba. Zimene zikuchitika ku Malawi kunoko posachedwa pompano sipano tizimenyanapo yamanja. Ndamva chisoni kwambiri kumva kuona chikalata chimene chachokera kuboma kuzera ku ma city assemblies yochita wone anthu onse amene amadalira mchenga, anthu osauka amene amati akati akadya siku limenelo akazawo avala, ana apita ku sukulu, amadalira kuvula mchenga m'misinje yosiyana-siyana, kaya ku Blantyre, ku Mzuzu, ku Lilongwe. Chifukwa cha boma lolephera ili limene lalephera kulemba anthu 1 million, anthu ena a form 4, anthu ena a diploma, ena amene anachita litaya amene ndalama zawo sizikuperekedwa pakana lero, anachita resort kuti azipita m'misinje mmene boma lalephera kuzala mitengo, ndiye dothi limayenda kumakagwera m'misinje nthawi ya mvula ndikumapanga mchenga. Lero li anthu amene ajawo alemberedwa kalata kunena kuti ati dothi limene lijalondera ma city assembly, ma district assemblies amene ati apezeke akutenga mchenga amangidwa. Ndi chifukwa chake tikunena kuti ngati mwatopa kulamulira zikoli, afuta muta abaiba, afuta muta anamiza Amalawi kwa nthawi yayitali, afuta chamba chanu chitakufikani pa nthokomera, musiye kuwalamulira Amalawi chifukwa zikuoneka kuti you are not ready to govern this country. Chimene chindiye chamba cheni chimene chindiye chamba, mukamva kuti kuwatola Amalawi amene anaphunzisidwa nthawi yakamuzuyo kuli wairesi imozi kunena kuti ife ndife Amalawi, the home heart of Africa, anthu osunga mtendere, ndiye mukufuna muzingoti tola china chilichonse, umene ndi uchisiru weni. Ngati town yamangidwa ndi anthu ovula mchenga, mmene inu mwamangamanga nyumba zanu, mwabayiba ndalama zakubomako ma assembly mwatha kumangamanga nyumba ndipo mchenga ache mmatenga enu ndi omwewu, mmene mwasirizamo. Ndiye mukufuna muziyaphinja Amalawi kuti ati azikatenga license ati yovulira mchenga kuti tola kapena chani. Kodi foja amene mukudya ndi chamba yemweyi kapena mwina mukumenyaso mamandraxiso.
chifukwa mukudabwisatu kwambiri ma decisions amene mukupanga. China chilichonse chimene mukupanga kuboma ndichosokonekera, ma department wonse zimene mukupanga ndizosokonekera. Tiyeni tipite ku road traffic. Pakali panopa mukapita ku road traffic license kuti ikhale license munthu akumaononga mwina 500,000. License iti yomweyi kakochipisisa komweka kuti munthu upeze license ilo ndiye kuti uononge ndalama zokwanira mwina over 500,000. Passport yomweyi, passport imene mmachita kuyichemerera kuti aye passport ya 50,000 lero li passport kuti ukayipeze passport ya fake isotu, ya fake ya mwana wa president, ya fake ukuononga munthu 600,000-700,000. Lero li ndithu inu aboma muzikatulusa kalataso ndikumakanena kuti aliyese ovula mchenga akazikatenga license kumakanena kuti this is our soil, iniyo ndi inu mulungu. Mitu yanu ikugwira bwinobwino koma kodi makamaka ziko mukufuna mulipitise kuti inu ma ministers mumpwetekesatu munthu wanuyo kuntundako mwina so nkutheka kuti ma decisions ena mukumapanga yewo osaziwa ngakhale kuti ndikukayika koma mumpwetekesa munthu wanuyo anthu akumuda kale sakumukonda president wanuyo chakwerayo. Lero li mukumabweresa ma decisions ena onyasa kwambiri. Mukuziwa kuti anthu a business akuvutika muno Malawi. Ena tikunena pano amene amapanga ma business ngati amasienta ama minibus akuzunzika. Apolisi akungochaja ndalama zimene akufuna. Ena pakale panopa asiya kuchita operate kuti mwina tiasiye iwo azipanga oka chifukwa nangasi apolisi so ambiri ali ndi business yomwe ya masienta ena ma minibus kumpeza munthu wachita wrong parking mukunena kuti ndi 50,000 100,000. Anthu ma area osiyana area 23 area 25 kumachinjiri kukawale kuluwinga madera wonse osiyana anthu asiya kupanga ma business chifukwa cha inu apolisi. Mukuzunza anthu osalakwa kuwazuza anthu chifukwa chani? Wina akakule akakhala kuti sakufuna kuti akuchaje bwino ndalama zipite kuboma akumakuza kuti ndipase kam'manja. So kairo mukumayikana every 1 kilometer a road traffic ku every 1 kilometer a police a traffic. Kodi sono mukufuna kuti anthu apumire kutiko? Munthu akamulembera mulimbi akamugwira mulimbi ndikumpasa GR pamene atazifika mu Luchenza nawo aluchenza amene ayikidwa somano kuti kuli na la polisi kumene kwa kumugwira munthu ndikumuchaja 50,000. Kodi malamulo amene ali malamulo mwache mabuku ache atiwo kuti muzingozuza anthu pakali panopa mwalephera kuchita create 1 million jobs. Mwachita create noka kulephera noka nditi kulephera kuchita create noka lero mukufuna muzizuza anthu muzikanena kuti aye osavula mchenga. Komanso ma business anthu onse achita collapse kuno ku Malawi. Palibe business imene ikuyenda chifukwa cha amene amadalira pansewu kuti afuna zipanga business yawo kaya ndi ama truck kaya ndi ama minibus ambiri ayima chifukwa cha nkhanza zimene anthu akukumana nazo pansewu. Ati munapasa target malinga ndi boma la okuba ilili china chilichonse ndichokuba munapasa target ya traffic kuti azitolera ndalama ndipo wa traffic wina alese munampasa account alese kumapita kumene kuja kumakachita deposit ndalama ndipo so opepera ndi inu a road traffic iniyo ndi inu a police traffic ndi inu opepera iniyo mukanapanga mwambi muziyendera mwambi wa makembu mwana mbu mmene akubera akulu kuntundako inunso nanu mukanachita create mabuku anu a fake muzingotolera kwa anzanuko ma 500 mmene achulukira magalimoto mulilongo mmene achulukira magalimoto mu Blantyre mmene achulukira magalimoto mu Zuzu muzomba mutalemera atunanutu. Koma ena mukumagwira ntchito ngati Malawi yondo wa ambuyanu kumafuna kumazuza swanzanu. Ena nunso muline ma minibus timaziwa muline masienta iniyo wa traffic mukumapanga ma business lero mufuna muzizuza anthu kuti basi business aisiye musalepo noka. China chilichonse kuno ku Malawi sichikuyenda kaye ama truck amene sali ndi connection ina ili yonse kuboma amene yo wanyato amene truck yako sizagwira ntchito.
matraki sigwira ntchito maayina apachika tikunena pano amabanki alandalanda matraki ngongole na nyumba pano paena Malawi ambiri akudwala mmakomo mwawo mabipi kuganizira chuma chimene chapita muboma la Chakwera munthu wozunza kwambiri president amene anthu sazamuiwala amene wazunza mtundu wa Malawi ndipo anatiroza ifeyo siti kumuziwa ife tikaona ngati tikafikadi ku Kenani ndipo taakumbukira mawu aja ananena ana a Israeli akumuuza Mose kuti kodi iwe Mose ukatitengera chani kuja ku Egypt timaphula inde njwera za moto koma timadyako njimozimozinso lero Malawi akuchita regret kuti abale tikamuthawira chani muthalika uja amene ujatu inde zinali zovuta zina ndi zina koma anthu tuti masusa suzi aboma wakamaba ndalama zawo ndikumaphika nyama zawo pena pake nsuzi umayenderera ife ndikumatenga nthongo zathu ndikumakasusa ndikumasusa nditu nthongo zathu ife ndikumadyaso nsuzi wokha ndikumaupeza koma lero kunoko boma labwera lilatenga china chilichonse ndalama inasowa ndalama ndi anthu apangozimangirira china chilichonse kuno ku Malawi chinaima ana akulephera sukulu ine nomwe tumukazichemerera kuti sitizalora kuti mwana azalephera sukulu lero li ana akulephera sukulu tikunena pano amene akuchita invigilation itu ya mayeso amene wawa aliyense amutumiza opanda ma allowance kale anthu akayimba lokoma manembo ija kumabweresa mipunga minyama anthu kumadya ma invigilators maziphunzisi akamapita kumene kujako kumutenga munthu wakuchitipa kukapanga invigilation kunkhatabe wakunkhatabe kukamutenga kwamusiya kumulanje wamulanje kukamusiya mwina kuchikwawa ndalama phwamwa anthu naamanga nyumba zawo malinga ndi masalale ochepawa koma kubwera kwawa china chilichonse ndi kumanebu komwe kukubedwa kumanebu chochopo muyembekeze kuti kutuluka mayeso amphamvu ndipo anthu ya invigilation yo mukamutenga wa polisi futi yache aziyang'anira mayeso koma opanda allowance azingosirira ana akamasegula makontena awo ampunga na nyinda ana amasiku anu sapita ku sukulu tu opanda mpunga opanda sausage azinunkhira amene muja wa polisi basaling'ala amene asamwe ambuye nditengeni komanso mphunzisiyo amene invigilator achita invigilation yamphamvu china chilichonse ndichosokonekera ngakhale kuchipatala ku Queens kumene anthu amba kumaba ndalama kumalipirisa anthu pakati apo kunabwera azungu okuti athandize Amalawi ozunzika ndi matenda ngati liver achane ya impyo machini aulere wefe 2.5 million zimene amapanga madokotala kumene kwa amakatenga anthu awo muzipatala zodula kuatenga anthu kumene kujaku kumapasa machini aja aulere anthu osauka ose kumangomwalira ndi pamene tuwafika tu Malawi tu ndelero inu aboma mukupanga ma decisions ena ache odabwisa kwambiri kumadaba kuti koma ma decisions amenewa anthu amene wadi akupanga kuti akulamulira anthu osauka mukufuna zigoli makamaka mupite nalo kutiko makamaka chimene mukufuna kuthandauza ndi chani inuyo ndi chifukwa chake timakuwuzani kuti tachitani resign chifukwa iniyo tu palibe chimene mukupangatu muchite resign anthu akunyasidwa nanu kwambiri akunyasidwa blame yambiri kupita kwa iniyo opposition iniyo ni makapeso kwambiri ya opposition you are not united anthu pakali panopa akudalira iniyo kuti mupange zinthu zotheka lero tikunena kuti tapita ni ku koti muone anthu awa akukutakatani palibe zovotera kuvota kuzera ku ID ndipo zisankho zikubwera zine ngati president osauka ngati sikupangidwa provision yonena kuti Malawi ina aliyense apasidwe ufulu okavota osazera kuchanzika palibe zokavota tilamula wa Malawi asakavote munimange koma zisankho zimene zimukavoterana ndi amano chifukwa mukutitola kwambiri ifeyo Amalawi mukutiona ifeyo ngati zisiru zanu kuti muzititenga ife ngati makasi wanu muzitizunza muziko lino anthu ambiri akuzunzika muno Malawi chifukwa cha inuyo anthu andale mungopanga na khandi system yanu ndikukudabwani kwambiri
anzanu awatambira kukuwuzani kale kuti akukutakatani koma inu simukumvesa iya kumangowasekerera kumapanga ma decisions ofoirira kwambiri muziko limene lili limene Amalawi sakupumira pena paliponse china chilichonse chikuvuta osamakhala ngati mafumu akuje na akuntchewu bwanji mafumu ogwirizana mafumu amene amasatira za chikhalidwe. Ndamva kukoma kwambiri nditamva kuti mwambo wa chaka chino wa Angoni umene umakhala ku ntchewu ujawo mwawuyimisa iniyo ndiye mafumu iniyo osakhala mafumu ena a fake ayi mafumu iniyo oziwa chikhalidwe tikuyenera kuti tiyalirire anthu athu amene amwalira anthu Saulos Chilima ndi anthu ena 8 komanso Lucius Banda tiyapase ulemu wawo kuti mizimu yawo iwuse mu mtendere. Komanso ndikupempheni iniyo andale makamaka opposition iniyo yakwana nthawi yonena kuti popeza makolo alephera kuwaphunzitsa ana chikhalidwe kuwauza ana history iniyo a opposition ndi mafumu akuntchewu mwaphunzitse ana zinthu zimene zinachitika kale chifukwa ana ambiri wasakuziwa zimene zimachitika kale kunena kuti panali imfa zina zimene ana afa ma ministers kale kalero koma ana amasiku ano saziwa. Komanso muwapase buku la Sikusinja ndi Gwenembe muwaphunzitse monga amene anandiphunzitsira agogo anga nthawi inaje tikupita ku Mzuzu ananditulusiratu buku tu ineyo agogo anga tikudusa muchikangawa kulendo wopita ku Mzuzu ndipo anandiwerengesa buku ineyo la Sikusinja ndi Gwenembe ndipo inandisangalasa pamene anafika tili muchikangawa tu anafika pena pache kuti mbuku muja muli nyimbo imayembedwa kuti Sikusinja Gwenembe anapha mbale wake Gwenembe chifukwa cha chuma chake Gwenembe Sikusinja Gwenembe anapha mbale wake Gwenembe chifukwa cha udindo buku lokoma mafumu akuntchewu taphunzitseni ana inu a opposition aphunzitseni ana kufuna kumangidwa.